Iramdam asigi puwariga sagonaduna lakdaba iramdam asibu matam kaya ngakpi sembiramba Eputhou Khagemba Macha Ibungo gi nouna semgat-sagatlaba shanglen ngasi shang-hongbagi thouram pangthokkhre Kairao Assembly constituency gi malung chanba tongan ba mafam sing tourist spot kaya yauna analayang gi oiba semgat-liba mafam sing athuba matamda miyam da khotsinaragani haina constituency asigi MLA Lorembam Rameswaran afongthokkhre wafam asigi ngasi kiamgai mayai lekai da liba anoba semgat-sagatlaba Eputhou Khagemba Macha Ibungo shanglen safong shang-hongbagi thouram da phongdokibani lepak miyamna athen pot kaya karak pagal loinana pangthokkiba thouram aduda chief guest gi waro piduna El Rameswaran makhata aduna mahakna MLA ama oina miyamgi seba tawringai matam khara asida maitai sing khakkin natana kendra asida punna khundaminri bafurab singe laisang kaya semgat-sagatlaba makhatana Hindu Muslim amadi Christian lining chachaba singisu yauna laisang kaya sagati masina miyamgi marakta dharma leba nungsi chanaba lamdam ama purakpa ngamgani loinana kendra asigi akoiba mafam kaya da tourist spot kaya su semgat-sagatlaba natana analayangi lamda miyamgi khudong chanaba 50 bedded Ayurvedic hospital amasu atubada miyamda sinaragani masigi su mathakta hauji ki oina khun asida leiriba Churachampur Medical College asida su khanghairaba doctor kaya leiduna layangbagi khudong chaba piri haiki masida natara state asida president rule leiringai matamda lambi thong sing ningthina semji sajima ngamkidrabasu anoba lakleba anoba lengak asigi lamjing makhada lambi thonggi fibam su semjin sajilagani haibu wafam sing phongdoki Honorable Chief Minister, Honorable President, Khamcham Singba, Gamma Sila Kotaki Yam Tuna, the mission of Masa Manunda, the Senate of Tapu Matumina, Mother Yam Sindagina, Aratu Tawandi, Sema Hore, Handaki, after Tanzing Manung Arati, the Missima, or later Kumiko, Hazamanda, it comes again. Adura, Sidi Jamu Sindagina, Tawandi, the Yamu. Jamwe, Makalakai, Tamakai, the Tavalandi, Adugasti, Jamu Sinana Matekra, Stepi, Makata, Sam Sanaba, Redilla, Semani,